Anya laki din! Nagsweldo ka day ni Jaydan March, anak ka. Ha? Aywan tatang. Naala ko na swildok di pa lang rabi eh. Ay, kwa. Ada ko makayat ko agatangay. Pakasid-sidak unay, anak ka. Anya day tatatang? Idi pa'y ngamin na minsan na makasid-sidak iti karne ti baboy. Anya? Wan. Iso pa nga asim man day kanak iti igatang ko iti karne ti baboy, anak ka. Iso ko mati pangaldawan ta. Day talagayam tatang. Kunak lakit dino anyan. Ala, mabiit laang tatang. Ala ak ti wallet ko, iti salad ko. Ay, agyaman ak Maria, anak ko Ikanak man iti kagudwa kilo akar ni ti baboy, Maray. Ay katwan Apay ngay akagudwat kilo laang. Dua kami laang kini Maria nga agsida. No may sa kilo nga main, amangan no saan may maibaws, kat sayang tulaan. Sabagay matkit di Mantoy ti bayad ka, Maray. Nay, nagdakkel mo tanday ta kwartam paray. Bigbigat ngam sa nga ribo ti kwartam. Kwarta ti anak ko day ta, Maray. Makasidsida ngamin iti karnay. Iso adim mawat akong kingkwana iti gatang kaw. Amok nga may nakasuswildo na ijay ang lalaki din. Kasta ka day. Ay na, nagswerte ka talaga. Taadda anak mo dramatista. Ha? Iso abilibak iti kinatalintado ti anak mo paray. Malaksid a writer, dramatista pay. Manmanaw tinapagasatan anaikan iti kasta atalen. Apo, anya laki din. Kaslasan ang mabambandog nga agsasaw. Sao dala asaw. Ne, sino man ang di bagbagam ayapan niyang? Asino pa'y kuma? No saan na day jay dramatista kuno iti Danmarts? Ha? Ni Maria ti kayat mo asawan? Kit isulaang matyagin lalaing a dramatista ken writer kuno iti Danmarts a drama. Agin lalaing ti awanan bain. Ha? Dayjay, anya laki din? Ay, anya? Makitkitak nga mindag iti ipopost na a videos iti drama da iti Facebook. Agsasaw da nga agmalmalam. No maminsan sapay katrabi iti panag-record da. Iso nagpatpatnag da. Anya ko matiparikot mo ngay iti dayta? Kan nagalas nga ro dakit kitaan. Kan maysa, kas iti nakunak. Kas lasaan da mga agsasao. Sao da asao. Ay, una yan. Ne, Kaslawan sa bali ang mabalinda at trabahuan. anya? Nagpig sa titudo, nung paawid ka pailaan, panyang. Ayun na. Naggapuak ejayan damari Wilma. Nagmalmalum kayo manen ang nag-iistoryaan niya. Ay katwan anya pa ngay nana. Awam mo ti maarami di jabalay may. Iso na panak manan nakikaruba Ay na yan. Naimbag kayo pa, itasaan kayo ang mabambanog nagsasaw. Anya? Katwan mo, agasam man, mapan ka itibig-bigat. Rabi no agawid ka. Anya laki din. Ay kasta talaga, anana. Mala, agawid ako. Tamangan mo agurura yan, ti asawa. Puo na yan. Nagawid ka pala ang panyang. Di ka pala inalamin akawas mo, ta ijay kan alagyan. Anya? Una yan. Nabambanuga ka naggapoy jay talon. Ngam sumang patak. Siyak pala ang tagluto iti makan. Ay, kwa. Ngam sika. Hadda ka lang ijay balay da Wilma makisisismis agmalmalam. Ay nangala ka kuman iti pagsukatam. Tapno agmalmalam. Agpatpat nagkayo nga agchischismis.
Anya kalaki din lando. Kasangsangpet ko pa'y langam, kastakit din ti paspasungad mo. Na, kahit, anya nga ro ti kayat mo? Agpalakpakak nga awan pa'y naluto amakan, mabisinda taon. Alahos ton! Nagkadua saong, agluto ako! Ay, saanan? Saan ka nga agluto? Sana bali tanabsog kan samutan iti ado nga istoryayo. Salpagkit di. Uray saan kan nga agluto? Uray awanan ti mangbangan. Ah, Pag iso nga ro dalim mama sa kijayan da Auntie Wilma di Kalman, sika ti pagchichismisan da. Anya? Saan ka kano mabambannog agsasao, nagdram-drama kayo? Ha? Apay ko mga ibagada ti kasta. Danya man na panyang, tinakaibagay ti dayta. Oo na yan. Anya nga taaya ti issue iti panagdram-dramak. Saan kumat nga anuan da di apanyang? Kan maysa, natural asuman na o kami no agdrama kami. Alangan nga rod, asin nenyas ti panagdrama mi akas laumal. Anya lakit din. Amumatan Maria, kaslasan ka anaruwa, may ugali da di ababae. Sa bagay mo't kit di ah. Tila is-isyoin na da di ababae. Ang pangasim ha, tasan ka ko mga agpapa-apekto, itanya man nga ibagbagana. Amum da di kit naglaing amang dadael. Yo, my friend. Iti kastoy a kinabatik ko sa anak a basta-basta ngagpapa-apekto iti chismisan niya. Maumadan tulad ta ka di. No anya launa iti issue na iti panagdram-drama kaya. Salbag. Anya nga tayo ti parikot na dahi apanyang kanyak tatang. Apay ni panya nga nakaw. Sak madgayam ti kanayon na amapan ichis-chismis di anda Auntie Wilma. Anya? Wan tatang, apag iso alimabas ni baklay di ayan da Auntie Wilma, nagan ko kano tinangag na apag chichismisan da. Ni panyang kano ti adto ti sa una kat. Ay, una yun na panya. Taol ti mo pa nagdrama mo, iswan na. Wan nga ron, sa anak kano ang mabampan nung agsasaon nagdram-drama kami. Ay, una yan. Anya? Ano sak ati sumanaon no agdram-drama kami, tamabaybayadan mo ti panagsasaomi. Iso ti paggapgapon ti sweldok, iso ti pagtataudan ti maisasaang. Malabay am kalilatan na nakaw. Saan mo ngay kaskaso da di apanyang? No ti kunana, kat sa anak ang mabamban no agsasaw iti drama. Ayos laang, tamabaybayadan. Ngam ni panyang ngay kuma, saan ang mabamban no ang mapanagchis-chismis di takaroba. Awan pa sweldo na. Ay, wine. Husto ka iti dayta nga imbaga manakaw. Ti panagsasaom iti drama ket adda bayad na. Ngem ni panyang ket awan. Mabalin pa'y apakaikulungan na. Nasaya at ay may kadito'y isturko si Kapanyang. ah. Taapay nana. Ay apo ka nga main, dahi ta kinalaing mo nga agchismays. Ah, anyat kaya tiyo asawan? Apay, anya nga min ayati na pamuimbagbaga ijay ayan ni Wilma, may papankin ni Badet. Imbagam kanaw asaan ati asawa na ti ama ti sikugna. Katpunumit nana. Apay, adda ebidensya am takas na ti bagbagam. Ay na, di manon kin ni Badit day ta nga imbagam. Nakuna na kanyak itay nga idarum nakakanaw. Anya? Napanen ay ijay barangay hall. Mapan ka no agpatulong no anya ti umno nga aramiden na ka. Tapno agsango kayo ijay barangay. Panaknakam day ta anapan mo ing chis-chismays. Ah, Ibagabagam iti tattao asaan amabambanog ni Maria nga agsasao ijay drama. Ngam at least tamabaybayadan ti panagsasaw na. Ngam si kangay kuma, saan ka amabambanog nga agchis-chismays? Makaswan ka pa'y, anya laki din. anya? Adday ta,
Nakaswan ka lagad nga rod panyang. Lakay. Sangwam tiin kaso daken ka asik sika awan bibiyang ko. Sigang matinagar-arami di tiday ta. Ay, lakay. Pangasim kumamat Tulungan na. Aha! Sika laeng ti agar-arami di tiday ta. Anya ka po kumaatulungan ka ngay. Sangwam Irwar mo ti ebidensyam asaan ati asawa ni Badet ti ama ti sikog na. Napan mo pa yung chismis ni Maria ijay ayanda Wilma. Napan mo ka no yung bagbaga asaan ama uma asumanao ijay drama. Ha, at least ijay drama at dabayad na. Ha, iso ti paggapgapuan ti pagbayagda nga agama. Sika ngay kuma, ha? Lakay. Ay, saan ka ama pambannog ama pan makichismis? Nakaswan ka pa'y gunggunam kidi salbag ka. Oy, nasayat mo na nagranata si kachismosa. Ne, apay akas ta ti panagsasaom kanyak si kabakla. Hoy, sana kabaklaan niya, babaeng babae ako. Oh, kita man, mas napimpintasak pa nga na yung amsika niya. Anya? Kaya't ko laeng, ngay pagkaamukin kaanapan mo't ni Lucia, di barangay Holitay. Ha? Napan mo't nagdarom, kontrakin ka. Agasamanday ta. Agrorotap ti kaso, gapulangin ti kinachismosam. Pudno ka day nga ibagbagam? Ne, apay ibagak ayan, sana pudno. Noon ibadet ka na panmunwarwaras, asaan at asawa na ti amate si Kugna, ni Lucia met, napan mo met inwarwaras, anilakay na tinagtakaw, iti mapukpuko atraktor, iti talon na iseng, anya lakit din. Anya? Oh, atay ta, ibagbagam iti tao, asaan ang mabambanog ni Maria, ngagdamdrama, agmalmalam asumanao, ang better da jay, tadabayan ti panagsasauna, gaputa dramatista. Ang sika, ti kinachismosam, makaswan ka, agmulta ka pa'y, kan mabalin ka pa'y amakulong, salbag ka. Gunggunam! Gunggunam talaga! Gunggunam tumanan inton madamdama! Lakay. Aday ta, agrurutap ti kasom ita. Makaamo kamutan iti biyag mo. Landaw, saan kumamat akas ta ti panagsasaom Asawa na, ngamkas takit din ti ibagbagam. Unay kan. Abay, kadno saan kamot nga imbaon tapno aramidem day ta? Lakay. Katakatawaam ken uyawam ni Maria akaslasaan ang mabambannog asumanao ije drama. Ngem ni Maria ket agsusweldo. Sika ngay kuma. Agbain ka kumamot iti kasta nga aramid mo Ay naapo, makaskaswan kagapulang iti kinachismosam. Lakay. Denggam na ito maikadwa day ta akasom. Jak amo no adapay maikatlo. Uno maikapat salbag ka. Dahito ti panunutam Imbaglaki din ta unjust vexation laang ti inkaso dakeng ka. Dahito akaso, sakop laang ti barangay. Kasano ngay no cyber libel ti inkaso dakeng ka. Piskalya ti bagsak mo. Salbag ka! Apay, puno ka di tinadamag ka, Maray. Anya tinadamag mo Damag ko kinaswan ka nun ni Badet ni Panyang. Ken oray ka nun ni Lucia. Ket indarom na kalumay. Ay, pudno day ta paray. Kinaswanda ni Panyang gapu iti kinachismusan Oo, na yan. Anya laki din. Husto laeng, tapno pagnakman naman. Ay, kasta na ya pananguy-uyaw na iti anak ka. San ka no mabamban no gaso manao iti drama? Nga oray na lamapan ipagbagay ti kaaruba. Anya nga ita. Day tanga road, mapan na ibagbaga akas to'y kasjay ni Maria.
Ngam na imbag pa'y ati anak mo, tagsusweldo iti panagsasauna. Ni panyang ngay kuma. Ay, yan niya laki din. Maikadwan ni Lucia nagdarom kontra kenkwana. Diyak mo ano agdarom mo ni Betty nga asawa ni Cardaw. Ha? Taapay? Anya man ang tibasol na kadakwada. No ni Badet, kat napan na inis istorya asaan ka no aputot nila kay natisikog na. Ha? Kano ni Lucia, kat imbaga na anilakay na kanaw tinagtakaw iti mapukpukaw at traktor da isayin. Ni Betty Malt, kunana kano nga isaw tinangpoison iti taraken damiling apato ije bangkagda. Ay, nayay na panyang. No pangalalaan na iti kakasta kay bagbagana. Ay, agsaki nga minday jay no saan ang makachismes iti saan apod now. Kat anyagay ti update kadagiti nagsasanga akasom panyang. Jak nga rod amo na niya ti aramidak nana. Anya, Maburibura na ka talaga. day tati maganab mo iti kinachismosam. Excuse me, gumatak man iti si daan, nana. Kan bayadak matlang ti utang ni tatang ko, no adda ti utang na Ay, awan utang na, balasang kaw. Anyat gatangam asidaan. Pork, nana. Isuman ti pangaldawan mi kini tatang ko. Sige, mabit laang. Oh, Kat, kumusta nga iti kaso? Manang panyang? Ay, unayin ngamin. Dayta nga aramid mo. Uray siyak ngamin asan amakibibi ang iti biyag mo kat mapanak is-istoryahan iti karoba. Ultimo pa nagdram-drama kat ikam iti insyo. Anya lakit din. Maria, Ibagbagam asa anak ang mabamban nung agsasaw iti agmalmalam ka nagpatpatnag. Ngam at least dayjay ta dati bayad na. Agsweldo akmot iti husto iti Danmarts. anya. Saan akaskan ka? Agmalmalam agpatpatnag kang agsasao. Ngam awan mo't sweldom. Makaswan ka pa'y, makulong ka pa'y, salbag. Ayawan mon panyang. Agkakanatan dagiti kaso kontrakan ka. Ay, Nangag mo ka day ti imbaga ni Maria ken ka. Ay agbain ka kumamo nga minun. nana. Kitaem ni Maria amapan mo imarmarites. Asaan amabambanog tingiwat ng agdram-drama. Agsusweldo lakta ngaging gaita. Ngam si kangay. Awan lang arudan sweldom iti panagchis-chismis mo. Saan amabambanog day tangiwat mo. Agmulta ka pa'y. Day tangarod ti parikot ko ita, nana. Sapay inton bigatan ti panagsasarita mi kadabadit ija barangay hall. Kalpasan ti panagsasarita yaw. Ingka manun ijay ayan da Wilma. Itapay laeng mang panunot kan iti sumarunumanen amapan mo istoryaan. Anya? Wan, tapno agtuloy-tuloy ti kasom ken agrurutap. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo ti Danmarts YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Apay, Angelica. Anya ba dan tinaramid mo, Ni nanang mat, kasangsangpot yu lang, napurot ti ulo yo. Naipabarangay ka magayam manan. Kasla di kay nairwam mat nanang. Na, kasta nga rodan. Awanan ti planom nga agbalbalew, Kastoy nga rod ti kinataok nanang, anya nga rod ti maaramidak ngay. Kasta ti kayat mau. Ti may babain ka iti intero a barangay. Anya kalakit di mait. At dalat tamot ti gagayam ko, nanang.
Ada nga manulaang. Kadwan ka nagiti kalugaran tayaw ket kagura da ka. Tinapatag at dagayam ko. Ay jakamukan ka. Sadak ba't chismosa? Saan matlaang achismosaw day di tatangmaw? Si kalaang mantikasta? Agkapi kaki dinanang. Siya kundi makamaw amang sulbar iti parikot ko. Si kamagayam day tamasabat ka o Rosana. Naggapwam, napanak gimatang iti suot ko inton graduation ni Bobot. Ay wine. Agturpos gaya man ni Bobot iti kolehyaw. Ay, wala na. Apay, kaslada parikot yaw. Ay, kasaduma nga may. Mangibabain day jay nga Angelica. Apay nana, anya man ang tinaramid ti anak yo. Naipabarangay nga rod madain. Anya? At dati nang ipabarangay kenkwana, gapo iti kinachismusa na. Manan? Kat no na ipabarangay manan idi na palabas abulan. Binulan matan nga agsarsarita da ken ni kapitan. Ay, nakababain nga raud. Narigat ti kastanana. Ay, naku nampay. Jak ambaw iti anak ko. Kasla agsakit do saan ama kamarites. Bagbaga amana na. Isusamot ti first honor at chismosa dito'y barangay tayo. Apay nga itakalaang Rosana anak, itay pa'y nga urayan ka. Pasensya kayong tatang. Nakiinistoryak pa'y ngamin kanina na Flora. Naipabarangay ka naman ni Angelica. Anya, Day tamakimarmaritis tumang ngamin ti paglaingan na. may samot na dya tao. May samot na parikot ti barangay. Ay, day tangarod tatang. Jak malipatan ti panagsasao day jay nga Angelica kanyak idikat. Ay wala, malagip ka. Inap-apa na kamutla ang iday. Isu akagura dagiti kalugaran tayo, takasta ti aramid na. No addaman mayat a makigayam kenkwana, dagiti matlapada na chismosa. Anya ti plano, bubot anak ko. Agbiro ka kiti mabalin na pagtrabahuak, nanang. Saan ka nga board exam? Saan pa, nanang? Sika, no anya ti plano. Inton sumaro na taon langan. Tag-review ak pa'y lang, nanang. Ag-review ak kabayatan ti panagtrabaho. No anya ti panglakaam, isu ati aramidam. Ada ka di ammo mapag-applyam? Awan pa'y, nanang. Agbiro kak pa'y lang. Ay kat agsaludsod ka, kadagiti kalugaran tayo. Amang ano adda ammo da. O, nanang. Siya kung ti makamo. Sa dino ti papanambubot. Sikamat gaya, manang Angelica. Anya nga day ta naka-envelope nga iniga, ma'am. Requirements ko. Ang kabrod ka, man? Saan? Agbiro ka kiti pagtrabaho ki di sentro. Dati amok amabalin mo apag-applyan. Sa dino? Ijay sentro matlaan. Ho? Sa dino iti manang? Agpa-sentro ak inton bigat. No kayat no, di agkuyog ta. Na, agawid ka matadagos anak ko. Kunak man no agbirok ka iti pagtrabahuam. Adda ti pag-applyak inton bigat, nanang. Ijay, Tsak pa'y sigurado. Isuro ni manang Angelica inton bigat. anya, nagpatulong ka iti dayja at chismosa? Saan, nanang? Isumot ti ng ibagang na adda muna pagtrabahuan. Jak kayat amakisiningad ka iti dayja at chismosa, Anya lakit din ni nanang. Trabaho lang ti makagapo. Siguraduam lang. Anya ti ko na bitayan, Angelica.
Agidan kayo kanibubot ngagpasentraw. Wan nanang. Ija ba kagapaw? Nyalaki din ni nanang salud-sudon na mo't aminan. Aday surok ang pag-applyan na iti trabaho. Kita ama. Tamangan no imaritis mo ba jay taaw? Apay kumangay nga ramidak ti hasta nanang. Di ka man na nagar-aramid iti isyaw. Laglagi pam. Saan pa'y anasolbar ti parikot mo iti barangay hall? Di mo na yunan ta nakababain ken kapitan. Wan nanang. Danag yun aya. Oh, kumusta nga iti inaplayam at trabaho, anak ko? Okay lang, nanang. Kasi tapo, naawatak mat. Anya nga at trabaho dayta? Opisina, nanang. Paperworks. Ay kat mayat ano kasta? Manuti sweldo yung ay. Minimum. Yung maanusan, nanang. Tinapatan kita na pagtrabaho. Temporary lang mitkit dia. Sa bagay nasaysaya atan dayta ngam ti agtambay ka. Kaano nga amang rugi ka? Hinton Lunes, nanang. Mala, agi na nakangarudan. Tapno adda pigsam nga agtrabaho inton Lunes. Awan ka di pa iti apo ko yo, tatang. Awan pa'y, mate. Ne, apay ngay. Hindi maabulan na lang iti trabaho na ngam kanayon matan amarambian. Ang mga no pinag-overtime ti musda, Overtime nga ruda na kanayon. Tinapatag kit adabayad na. Sikakit di mo itanakaw. Sabali nga ruda agparparik na kanyak, tatang. Anya man ay naitangag parparik nakin ka. Amangan kunak no adamot den kalukwan nga aramidan ti apo ko yo. Anya kalakit din Rosana anak kaw. Saan mat siguro ang maaramid ni bubot ti kasta. Anyat amuyo ngay, tatang. Amangan kunak no adamot den palimad na. Apay anarabian ka si kabubot? Kastoy kami, nanang. Anya, nag-overtime kayo manan. Wen, Di nakman ululbodan si kabubot. anya kay lakit di mat, nanang. Agsaludsud kayo, ngam nosong batak, di mo trangad patyan. Salud-sudak iti boss yo. Wen, okay lang. Oras saludsudin nyo iti busmi. No kayat yo, ited ko pa iti number na Asin daw jay nagitulod ken ka anak kaw. Ay, kwa nanang. Di bubot sa mo day jay. Saan mo't nanang? Kabisada og ti ungor ti motor na niya. Isulaang nga ti kas ti ungor ti motor na dito lugar tayo nanang. Sigurado ka asaan ani bubot day jay. Saan nga rod nanang? Mala, agpalas ka nga rudan tamangan kamutan. Imo na kamin anangan tanarabyan kamay. Ada ibagaken ka Rosana. Anya ti bagayo, tatang. Ada ka na uti nakakita ka na Angelica ken bobot iti sentraw. Anya? Naka HHWW da kanumay. HHWW? HHWW as in holding hands while walking. Anya? Abangan adamat ng tilimad a relasyon da. Ay, sana mabalin, tatang. Anya nga te maramidam nga ino adamat ng ti panaggusto da iti tunggal maysa. Ay, sana mabalin. Jack kayat ti Marites a manugang, tatang. Jack itulok ani Angelica a first honor a chismosa ti maasawa ti apo ko yo. Jack kayat a manugangan ti chismosa, tatang. Period.
ibagam nanang? Agtugaw ka pa'y, tagsarita taman itinalapat. Apay ka di ayan nanang. Ibagam man kanyak tipod no? Adda ka di relasyon yo iti dayjay nga Angelica. Ha? Adda ka day. Awan nanang. Di ka man agul-ulbod si kabubot. Adda nakakita kada kayo ije sentro. Kaya't mau tapayabak dito'y balay. Nanang, isungin limod ko ti kasta kada kayo. Amok naming agungat kayo matlaang numamuan nyo. Anya kalakit din anak ko. Kas kala maibusan mo iti babae. Nagado a babae dita. Dayjay pay lang mga Angelica tinagustuam. Inauna dayjay iti 5 atawan ngam iti sika. Ah? Tijak pay kayat. Chismosa dayjay a babae. Inaywanan ka iti manu atawan. Sa ita, kasta a klase ti babae ti maasawam. Naimbaglangan, tanaranaan ka dito'y kalsada, Angelica. Apay ka di? Adaywam ti anak ko. Anya? Amok nga dalimad a relasyon yo ka ni Bobot. Ne, saan kumamat akasta Sana kasken ka ti kayat ko ang maasawa na anya. Anya nga ro ti maramidak noy ayatan mi ti tunggal maysa? Jak itulok akasken ka ti maasawa na kunakmanan. Over my dead body. Anya ti iso yung kanyak aya? Jak kayat ti chismo sa manugang. Anya? Kasaritam tuman ti anak mo na Ana Flora? Apay, anya man ang tinaramid ni Angelica. At da relasyon da ka ni Bobot, nana. Anya? Ibagam, taadaywan na ti anak ko, nana. Jak kaya ti maadaan iti manugang amarites. Ang mga noaga pa kami pa ikitday. Sigurado ka kaday nga da relasyon da. Wan, nana. Ni Bobot mismo tinang ibaga kanya. Anya? Magayam relasyon yu ka ni Bobot si ka Angelica. Asino mo tinakadamagan nyo iti day tanana? Iso ti maibaga ni Rosana itay. Talaga mo tayo babae? Agpampanunot ka kadaya. Pinatulam day dya Bobot. Ay ayatan mi nga ro ti tunggal maysa. Wan ngam saan nga ron akasken ka ti kaya ni Rosana nga agbalin a manugang na. Chismosa kan tumangaman. Ni nanang mat, nagbalbaliw akmat na. Makisina ka iti dayjay abubot itamat laan. Di mo ipilay, tamangan no siyak ti apain ni Rosana. Anya ngay, nag-break kayon iti dayjay nga Angelica. Ay ayatak na Angelica nanang. Ay sana mabalin. Inbagak matan ka. Jak kaya ti maadaan iti manugang at chismosa. Nagbalbayo na Angelica nanang. Patpatsamat. Ay napangaasim Bobot. Nakabutbutang. Amangan no iso ti maasawam kat imarites ng tukit di amin ang mapaspasamak dito'y balay. Iso pa'y pagparikutak. Saan ang mapasamak day nanang? Kasaritak to na Angelica. Ay basta. I-break mo dayjay a babae. Kano saan? Papanawan kan dito'y balay. Di mo ipilit ang makisina ni Bobot itinobya na anak ko. Ay natatang. Jak kayat dayjay nga Angelica para iti anak ko. Ang mga mutno po na nagbalbaliwan jay tao. Kasano saan tatang? Di may ramraman to ti pamilya tayo iti kinachismosa na. Kasaritam ni Angelica, Basta, Amin tayo kat anda pagkatismosa na anak ko. ngam nalabas matan ti kinachismosa dayjay a babae.
pinulan to, paya may pabarangay. Sa dinaw ti papanam. Iti ayan da bubot nanang. Na, anya ti aramida mi jay. Kagura na kalangarudan ni nanang na, agpakita ka pailaang manan. Kasaritak tinanang na nanang. Naglawag maat asaan asikati kayat ni Rosana para iti anak na. Narigat maat no agkalay sa kayaw kat gulon tumatlaan. Saan nanang nagbalbaliwak nga rudan? No saan asikati kayat ni Rosana, aklo na maun. Dahita ngamin ngiwat mo ti parikot. Idi pa nga ibagbagak ken kasar dengam ti kinachismusam, ngam natangken mataulam. Nanang, nagbalbaliwak nga rudan. Ikan na kumamatay ti gundaway amang ipanaknak, apod no ti panagbalbaliw ko. Anya ti aramidem dito'y balay sika, Angelica. Pangaasiw, tadiyo kumamot lapdan ti ayan ayat mi kinibobot. Mamin ano nga ibagakken ka asaan asika ti type ko a manugangan. Ulitek manan, jak kaya ti manugang at chismosa. Nawatam. Nagbalbaliwak matan. Saan ako nakas iti sigod, anti? Kasanaw, no da kayo kanibubot ko ti agkatuluyan kat imaritis mo amin ang mapaspasamak dito'y balay, ah? Saan ang mapasamak dayta? Siguraduam lang, ah? Ano kasta? Maklon na kon? Di na kang pagsinaanan kinibubot? Ikan ka iti may salaang agundaway. Ikarik, agbalbaliw akon tapno maaklon nakmot para iti anak yaw. Siguraduam kunak manan. Maminsan pa'y amadamag ko nga dahi marmaritis mo dita. Saan to ang mapasamak dayta, anti? Kabaelak ti agbalbaliw para kinibubot. Kaya't ka di asawan dayta nga o kailangan ka ti relasyon da bubaut ken Angelica. Uwan, paliiwag lang taday dyan nga Angelica, tatang. No ngay adda mangagmaw. Ay, talaga lapdak ti ayan ayat da. Kasta anak ka. Ikam iti gundaway jay tao. Tapno may panagnak na apod no ti panagbalbaliw na. Ay, uwan, tatang. Sigurado na lang apod no ti panagbalbaliw nga ibagbagana. No para kanya, katanda ti baseta nagbaliwan na. Ya kung makitkita dita waiting shed, sa nakas ide nga inaldaw nga dalita. Nasaya at mat nga rod no kasta tatang. Jak kaya ti marites kunakmanan. Saan ka, Rumwar? Saanan, nanang? Nay, itamampay. Ipanaknak ko, apod no ti panagbalbaliw ko. Tapno maaklon nakmatan ni Auntie Rosana para iti anak na. Ay pagyamanam tainik kan na ka iti may sa gundaway. Iso adyak sayangan ti gundaway nga inted na kanyak. Agbalbaliw ako na talaga, nanang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Kasangsangkot mo pa ilangan nagapudya bangkag mo. Nang makarubot ka manin pa eh. Mapanak ay barbarsat ni baklama ng Gina. Ha? Mapana man ang papukis. Mapangko ko masarungkaran ni Inday itong malangkay. Asino na hindi ti ibagbaga? Asino pa'y kumati kapintasan nga Inday dito lugar tayo? May manang.
No saan ani Inday nga anak ni Nanay Isay. Anya? Ay namanang, nagpintas ni Inday. Magusto la una, iti kinapintas na. Ay na, una yan. No iso siguro ti maasawa, manang siya ka, ti kararagsakan na para suwan iti lubaw. O, Nagadumanan ngayon bagang. Inka kiti nagpapukis numapan ka. Anya lakit di. Oh, kita man tayo nakalagit ka nga ba dito yung barbershop ko, si Kapaeng. pukisan na mangkidi manay. Marikag siya. Ha? Anak matinag kong kumaryanta. Ang kumaritan to numadan kaming to kini Inday iti anak niya. What? Oh, makapakiltok ka man. Apay, agayan ayat ka na tigayan ko. Ay, isang pa'y matidiya. Ang magpailahan. Opo, ano mo palagayam? Yung kumari ko ng kanya ako, yan niya din. Managi Iday, pukisan na kam. Lumalpasan, tinagdigaws. Kalpasan na, nasarong karan ni Inday. Kasla sure, kaya walang baing. Sigurado lang nga magusto na kaniinday. Na, guwapo amoy. Isang awan tiraso na saan nakamagustuhan ni Inday, ko nagtumay. Ay, naimbag nga oras mo, Inday. Ha? Relax, siya day daw. Ni Paeng, akagwapuan nito lugar tayo. Anya? Kumusta ka mo tayo? Iti kinabayag mo di Manila. At mapinmintas ka. Sika ka talaga. Amok nga umpay kaya na mang Inday. So, mabalin siguro ti agap na. Anya? Damo kilitingog ko, bayodita mo bilang kasapulan. Kaya ata talaga king ganda, sipot pa. Ay, Una man, sana kumamasin na, ay, isang sige kakidi. Una ba dati? sika talaga. Aray na. No, saan nakapamaklong naging gayta? Agora ya kaging gatkanap. Laki diti uday. Lunan na to Sapay lang kong mainday. My loves. May saka man? Itaka lang ka sumarungkar dito'y balay ng kumanatawa ka kitlen. Siyempre, maragsaka na para kang ka. Maragsakan. Diyan niya ka po. Oy, akala mo hindi ko alam, ha? Agar-aral mo ni Paeng kang ka. Wen, pudno day ta. Diyak kayat ti pain. Ha? Tapay. Basta, diyak kayat day jay alalaki. Umay agaran nga awan service na. What? Magmag na nga umay dito'y balay. Saan akas kinitak yan at da motor na. Kahit mo asawan, ni Takyo, ti kayat mo, kapag tada motor na. Siyempre alangan mo. Mitak yun ti kayat ko amang itulod kanya. No kasi amo pa nag-agtrabaho. Kan, mangsukon kanya. Anya. No may pa niya ti kinataan. Natarimat ni Pain. Isu na lang, tawan motor na. Isu nga uray agsubli-subli dito'y balay. Ulos, asaan kong akaklunan ko naktumay. Anya lakit din. Oh, si kamot gayam takyaw. Papanamngay katrumabiay. Papanak man di dayan da Inday nana. Ha? Sarong kanak man. Baren at da di tabalay da. Kaya't mo asawaan. Agar-aron ka kiniintay. Ay kat siyempre Ayan. Baren man aklunan na ni Inday. Nabayagin nga gusto akan ko na. Yang, nagbayad tunod nga may ijay Manila. Kahit sapay la kumaa. Ngamnay. Dua kayong samot nga agar-aron kan ko na. Masaya kasi mangpag. Ako, apay akas na bilang ka nakaigda dito Ni sa ba? Paeng. Ikagsak ni Gina. Ipanlaki niya mo sa bitan. Nayan. Saan ako si napunta? Blimot Puno na kaya yung yan. tinan ni Paeng. Sa magmag na amapan bang sarong karkan ka na. Mariga, ano pa yung umangas? Ni Paeng kat magmag na. Idinto ta siya. Sakit na talaga. So maamot pa siya. Tapi Kaya may Inday. sumataan, hindi ka na yun ang trabaho. Day. Hindi kakit di mo. Saan Saan ka naman asa kasi ni Inday pa yan? Saan na? Sino ba talaga ko na ibigay ka? Manang gina ko pa nga sin. Ado ti mangibagbaga sa talaga sa kati kayat na. Ay,
gumatang na ako si Kilugan na. Mula ang Namamlan mo ka namin sa runggilan. Ginasagot. Magmagkakalaan. Sakit. Aras Indin to ka ni Takyo. Adam motor na. Kanayon mo kayo kasi anas sakit na dalital mo. Ha? Anya nga eh. Iso gumatang May mo sa sulang Kilugan mo. Maya, kaya malman na kayo na. Mamamagal lang natin at sila itaba. Saan na maulit? Imposible. Saan ka makagatang sa Kilugan mo? Ay, makakatanak lalaki. Jack Kung labat naman dyan mong kayo. bualukan. Mamati ang tulaan. niya. Trabaho kan. Salbak ka. Yan na. Ako rin pa yung manang kina. Gusto ko matangak ito ka rin. Balbali ka. Wala lang arungan. Balbaliw tarupang. Anya lakit din. Ay, naawak kay day ka nga aramod ba ay. Nga naman. Pero mabiin mo nakasakay ka Pikat sa kasunyo. Masapa ba na kaya maparitnaan na Namasarong kasakay ka karan ng ng drama? Anya, Na. mapan ka sumarong ka, hindi ba kung saan ka may anuang ti-service mo ako ikaw? Itil-til mo. Nunita. Aging day. Motor ti service na mo pa nasa lungkaran. Nagtabalayaw nga ang mga dyan, nagbalbalaw. Nyalaki din. Ay na itong mga kamot pa eh. Pagkikita yun sa original tao ka mapapanigay pa. Malain na na. Ano, maganda, yung balita. Nakabot ngan ka, patay. Gapoy Maya ka ay na na. iso ako di trabaho ka, tayo sa bag. Tapay kong bata. Nung hindi pa lang ko makinaramin mo lang ita. Nasayat ko ba? Ay, Nanang. mabutan ka magayang amatay. Ay, may dito Yung yung nagsadot ka magkamay. Ay, Ay, yan laki, ay. Sa pagkikita siya kasi sa ko. Oh, Yung kapay pagkikita na lang. kung siya nagawid dan daw. Kasalubong kami kay amin yung lalo na masabak ko. Nagalas din ang pagkakita. Nasabak ko ni Nanang. Una man dyan. Nasabak ko ni Nanang. Kastay. Makinis ka na. Nabaho ka. Nababugan na ba? Ay, wala na. Ako naman. Iso di magpagkakita. Ay, sabi ka tindihan. Pinagin din mo anya tim. Apay, ama ka ungat ka kapag luwa. Isapay lang ka daganas na nga bungan. Di ko lang kiday. Napaisuan ka. Iso akas na ibagbagang. Ayan! Sana kasting May sabi to. Kamiyaw! Puno ka nga may. Nung saan ka ba yan na hospital ka mo iti pa nagsakit ital-tal mo. Ay awan panggap mo nga trabaho. Salbag ka kiday. Nga! Ay takas na ibagbagaan. Ang nagkakaunat ka. Nuwang Di makaunat. service Di na. mabog ka kiday na eh. Ay, sana. Yung lang yan. Sana kung ako Nagawin ko lang service ni pa. Saan pa yan sumanao ka? Sulit na Di makaunat ako. ka Kita tao na na. kamiyo. Kaya Nakasakay di na magana mo, kinuha hindi pa. kinasabit mo. Anya Hindi lagi. sakit ka. Anya lakit din. Di, no, anya Okay, ibang thank you, baga thank you, na maraming impas. salamat, diba, Ay, sa ano ba yan? video. Hindi, kulang mo to. Ano ba yun? Kaya shoutout ka Nung naman saan aming mo, talag, listener tayo dito. Niya lagi din. Una yan. Thank you. Iti ka ano man, awan lugar na iti pusok dahi dya apaeng. Anya? Aklunat man kit din itakyo. Tapno sardangan nak dahi dya apaeng. Tapno sumardang nga umahi dya balay. Si Kagit di matinday. Masuro na ka talaga kinkwana. Diyak kaya ti way of courtship na. No way! Ala, aklunan kan takyo. Ayat mo asawan. Agayan ayatan. Well, isama ni po kita. Itulod kan sukunan na iti trabaho. Wow! Ha! Nakaragsakat iti dayta na imbagam inday. Ay! Kamaudyanan na kat sinumbatan at maglaangan. Iso ang pangaasim Pangaasim, ta saan na kumapaspasakitan. Ay, ikaritay takan ka inday, my loves. Yahoo! Manipod intong bigat. Itulod nak iti trabaho, Kan, sukunan nak mat no iti manam. Maawatam. Ay, awan parikot iti dayta inday. Your wish is my command. Ay, niya laki din. Kat no iti malam amay tulod na kon ejabalay. Ang kapita pa'y sakbay nga gawid ka. Ha? Iti kasta. No maira na nga umay ni Paeng. Makita na nga da ka. Kat sardangan nakmatan. Ay, okay Ang tungpalak iti amin nga imbagam, inday, my loves. Gumatangak man iti lima a case a red horse nana. Nagadaon. Tadi kay kat agyaman ta ado ti gatangan.
Mas daaw kayo pa ilang agumatang itilimakis? Anya? Inaklunak nga ninin ni Inday. Iso nga ag-celebrarak mo ka. Uminom kami kadagiti barkada. Kasta gayam. Ay, kat nasaya at lukasta. Nakapili mo't laangan ni Inday kada kayo kinipaeng. Anya ngay mo't ibinagbat mi paeng kanya. Nakamiyo ak amapanmang sarong ka kini Inday. Idinto tanuwang ti service na. Ha? Di pa'y makagatang iti motor na. Ay, nang sa bagay. Pustulaan, tasaan ang makagatang. Taamangan na isukid di tipilyan ni Inday. Anya? Ala, yun yung ti Red Horse agad katangat. Tarog yan men, ti uminaw na. Ay, awan mo paeng. Awan ko nga bagbagam mo. Manang kina. Awan mo tagayan ayat pag kaya man dainday kang takyo. Anyan! Ay! Di naman awon na kastamarang kina Ni, kat ibagbagak na nga rin tipod no. Sino tinakamong ngayon? Apo, amo matan iti lugar tayo, kat adala payat ti daga. No anya ti madamag iti bangir apuro, maamon adagos, anya lakit di. Ay! Makapasingay mo din. Nagamang padamag mo manang kina. Anya ngay nga, kat awan motor mo. Ni takyo ka no, kat nakamiyo. Sika ka no, kat nuang ti service mo, ngay parparking mo, ti arubayan da. Nya? Ala, saan aday tati makagapong agliday ka kasta? Adong ti pagbalasang di mabalin mo nga arman. Saan